I live in Wales, but I'm not from Wales. I'm, you know, I wasn't born here, so do they really represent me? Maen nhw'n serious am y Gymraeg. Dyna pam fi'n hoffi Plaid. Ond be am Mam a Dad? Dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg. Mae 'na rai pobl sydd dal yn meddwl bod nhw bach yn extreme. Ond yw Plaid eisiau cau Cymru ffwrdd o bawb arall? Dwi ddim eisiau hynny. Ydy Plaid yn ddigon mawr i wneud gwahaniaeth lle dwi'n byw? Ie, byddwn i'n voto i nhw am y Cynulliad. Fi ddim yn siŵr am Westminster ddo. Bydde rhaid i fi wybod bod nhw'n gallu gwneud gwahaniaeth. Mae pobl jyst moyn rhywun allan nhw trysto. Dwi isio rhywun sy wir yn poeni am f'ardal i. Fi jyst moyn plaid sy'n wahanol i'r lleill. Dwi angan rhywun allan neud gwahaniaeth go iawn. All unrhyw un wneud gwahaniaeth? Galla i wneud gwahaniaeth. Rwy'n gallu neud gwahaniaeth. Dwi'n gallu gwneud gwahaniaeth. Galla i wneud gwahaniaeth. Galla i wneud gwahaniaeth. Galla i wneud gwahaniaeth. Dwi'n gallu gwneud gwahaniaeth. Dwi'n gallu gwneud gwahaniaeth. Galla i wneud gwahaniaeth. I can make a difference. I can make a difference. Dwi'n gallu gwneud Galla i wneud gwahaniaeth. Galla i wneud I can make a difference. Rydw i'n gallu gwneud gwahaniaeth.